Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yashize mu kiruhuko cy'izabukuru General Jean Bosco Kazura wahoze ari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda ndetse anashyiramo kandi n'abandi basirikare bane mu rwego rw'aba general. Abo bandi kandi barimo Brigadier General John Bagabo, Brigadier General John Bosco Rutikanga, Brigadier General Johnson Hajari na Brigadier General Philomene Bayingana. Itangazo rya Minisiteri w'Ingabo ryasohotse kuwa gatanu rivuga ko Perezida Kagame yanemeje iseswa mu ngabo ry'abandi basirikare bagiye ku 170 bo ku rwego rwo hejuru n'abasirikare 992 bayandi imapeti batandukanye. Bikandi bibaye inyuma y'amasaha Kagame yirukanye abasirikare babiri bo ku rwego rwo hejuru cyane, anasesa kandi amasezerano y'akazi y'abandi basirikare bagera kuri 200. Igihugu kugira ngo gikomere nuko kiba gifite igisirikare. Ngewe nitwa Eric Nshimimana. Ubuvumbuzi, ubushakashatsi bucukumbuye ndetse no mu bya siyanse byose n'ahandi uzabikura atari ku Bizaza TV i Rwanda. Wowe komeza kuri subscribe, ukoreshe maze ibiganiro byacu bya Bizaza TV Rwanda bikugeraho umunsi ku munsi. Wakibaza uti Kazura uri mu basezerewe ni muntu ki? Yabaye ate? Ese inzira zose yaciyemo ku rugamba rwo kurwanira igihugu byagenze gute? Rukomeza unege amatwi wumva akantu ku kandi, umunota ku munota, isogonda ku isogonda, maze wumve kandi umenye isi n'abayituye. Muhaye ikaze. Reka kandi nisurize abaturanyi bacu b'u Burundi, abari Tanzania, abari Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Uganda, Kenya, namwe muri Sudani ikaze. Namwe kandi muri kutumva muri Kota Masimbi mu gukora subscribe kuri Bizaza TV Rwanda, nkomeze kubifuriza ibihe byiza. Ibibazo wagendaga wibaza nta kabuza ndagusubiza. Jean Bosco Kazura yari umwe mu basirikare bakuru ubazwi cyane mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari n'akarere k'Iburasirazuba. Perezida Kagame yari yaramuzamuye Kazura ku ipeti rya generali w'inyenyeri enye mu Gushyingo ku itariki 11 mwaka 2019. Avuye kujya generali majoro asimbutse kandi irya lieutenant generali, amugira umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, ubwo ni muri RDF. Umwanya yakuweho muri Kamena tariki 6 mwaka 2023. Mbere yo kugirwa kandi umugaba mukuru wa RDF, Kazura yari umukuru w'ishuri rya gisirikare bakuru i Musanze mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda, ubwo ni mu gace ka Nyakinama. Kuva yakurwa kandi mu mwanya w'umugaba mukuru w'ingabo RDF, nta mwanya wihariye uzwi yari yagashyizweho ubu ngubu. Kazura ari w'imyaka 31 y'amavuko, yavukiye mu gihugu cy'u Burundi ku babyeyi b'impunzi z'Abanyarwanda. Aniga amashuri amwe namwe muri icyo gihugu cy'u Burundi. Yariho kandi mu cyiciro cy'abasirikare bakuru muri RDF barwanye intambara izari inyeshyamba za RPF, inkotanyi zashoje kurwana mu Kwakira ku itariki 10/1990 ziharanira gutahuka iwabo mu Rwanda. Yagejeje kandi RPF inkotanyi ku butegetsi Nyakanga tariki 7 mwaka 1994 nyuma ya jenoside yabaye mu Rwanda, aho iyi jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yahitanye abatutsi barenga miliyoni, ibikoresho byabo, amazu ndetse n'ibindi birahatakirira. Ibitabo kandi bimwe na bimwe bivuga ko muri icyo gihe cy'intambara Kazura hari ubwo yajyaga asemurira Kagame ibyavuzwe mu bitangazamakuru bitangaza mu rurimi rw'Igifaransa. Kazura kandi anagarukaho mu birego by'ubwicanyi bo mu bwoko bw'Abahutu bashinjwa izari inyeshyamba za RPF inkotanyi, buri mu bitabo bitandukanye nka Praise of the Blood y'umunyakanadakazi Juliet Rever. Leta y'u Rwanda yamaganiye kure bivugwa muri icyo gitabo. Ubutegetsi kandi bw'u Rwanda bwakomeje guhakana buvuga ko nta gahunda igambiriwe yigeze ibaho ya RPF inkotanyi yo kwica Abahutu, kandi bamwe mu basirikare bayo banihoriye bose barahanwe. Inyandiko kandi y'umuryango w'abibumbye ONU y'umwaka wa 2013 ivuga ko Kazura afite impamyabumenyi y'ikiciro cya mbere cya kaminuza ya Renaissance mu Cyongereza ndetse na siyanse mboneza mu bantu na diplome yo mu mategeko. Yanabaye kandi umukuru w'ishuri rya gisirikare rya Gako ni rya Gabiro. Aba mukuru kandi w'abatoya b'ingabo zirwanira ku butaka n'umukuru kandi umutwe urwanisha ibifaru mu kirere
aba kandi n'umukuru w'umutwe w'abasirikare barinda Perezida Paul Kagame ndetse n'abandi bategetsi bo hejuru nk'uko bigaragara kandi ku rubuga rwa internet rwa Minisiteri y'Ingabo z'u Rwanda. Kazura kandi yabaye umujyanama mukuru wa Perezida Kagame ndetse mu bya gisirikare akaba anamwunganira mu by'umutekano, umujyanama kandi wihariye wa Minisitiri w'Ingabo ndetse n'umuvugizi w'Ingabo z'u Rwanda. Urwego kandi mpuzamahanga, Kazura yabaye umukuru wungirije ubutumwa bw'ingabo z'umuryango w'ubumwe bwa Afurika muri Darfur muri Sudani. Aba kandi n'umukuru w'ubutumwa bw'ingabo za ONU mu gihugu cya Mali, MINUSMA. Kazura kandi yize igisirikare mu ishuri ry'intambara rya Nigeria, yiga kandi no kuyobora ingabo mu ishuri ry'abasirikare bakuru ryo muri Zambia. Yanabonye kandi certificate cyangwa certificate ubuyobozi bwo hejuru yakuye itowa muri Canada, n'indi certificate kandi nk'iyo yakuye mu mujyi wa La Rochelle mu Bufaransa. Yanahawe kandi imidari n'ibihembo bitandukanye bijyanye n'akazi ke mu gisirikare. Uretse kandi igisirikare uyu Kazura yakozemo, Kazura kandi yanayoboye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa kuva muri Gashyantare umwaka w'2006 kugeza ubwo yeguraga ku mpamvu ubwite mu mwaka wa 2011 ku itariki 9 mu kwezi kwa 9. Ikindi wamenya kuri uyu musirikare n'ubundi nuko Kazura yafungiwe ubwigomeke. Ubwo yari umukuru wa Ferwafa, Kazura yatawe muri yombi umwaka wa 2010 nyuma yo kujya muri Afurika y'Epfo mu mikino y'umupira w'amaguru igikombe cy'isi. Yari ibereye kandi muri Afurika bwa mbere, nta ruhushya yahawe n'igisirikare cy'u Rwanda bwo kuva mu gihugu ngo ajye kureba uyu mupira. Yahamagaje kandi n'igisirikare ava muri Afurika y'Epfo, ahita atabwa muri yombi kubera ubwigomeke nk'uko Jules Rutaremara wari umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda yabibwiye igitangazamakuru BBC icyo gihe. Uwo kandi wari umuvugizi yahakanye avuga ko gutabwa muri yombi kwa Kazura ntaho kwari guhuriye. Yavuganye n'abahoze ari abasirikare bakuru ba Kayumba Nyamwasa ndetse n'abasirikare ba Patrick Karegeya bari baherutse kandi guhungira muri Afurika y'Epfo. Rutemera kandi yavuze ko nubwo Kazura yari umukuru wa Ferwafa, yari mu basirikare ugomba kubaha amategeko y'igisirikare. Amakuru avuga ko kandi Kazura yamaze ukwezi kurenga afunze, aza kwerekurwa amaze gusaba imbabazi. Mu mpinduka kandi zari zarakozwe mu buyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda muri Mata mwaka wa 2010, Kazura yari yaragizwe akuriye ibikorwa n'amahugurwa by'ingabo z'u Rwanda. Kazura ni umugabo wubatse ufite abana bagera kuri 4. Ibikorwa ndetse n'imigabo n'imigambi ibyo yagiye ageraho Kazura mu gisirikare cy'u Rwanda byose wagenda ukabira Wikipedia cyangwa se ukajya ku gitangazamakuru cya BBC Gahuzamiryango ndetse n'igitangazamakuru BBC News ukamenya amakuru n'ubuzima bwa Kazura. Nibishoboka komeza ukore subscribe, ukoresha maze ibiganiro byacu bya Bizatv Rwanda bikugeraho umunsi ku munsi. Kandi nteguza naho ubutaha.